Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi dzawil majdi wal karamat. Amma ba'd, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman wa raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi ulumihi, amin. Lanjutan buet geutanyoe bak malam uroe nyang bahgia nyoe, sebagaimana nyang ka lheueh tajanjikan, setiap malam Hameh pengajian tanyoe ba'da maghrib menjelang watée lheueh-lheueh Isya mulai 10 minit atau 1 jam ke depan, membahas dan mengkaji kitab Qurratul Ain, Qurratul Uyun wa Mufarriju Qalbil Mahzun, karangan Abu Lais As-Samarqand. Ka trok kepada penjelasan bab yang pertama tentang menjelaskan masalah uqubah tarikus salah, siksaan yang Allah sediakan kepada orang yang meninggalkan salat. Terlanjutkan, wa ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah diriwayatkan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, beliau bersabda, "Man tahawana bis salati, aqabahullahu ta'ala bi khamsi asyarata uqubah." Barang siapa yang meringan-ringankan ia dengan salat, aqabahullah, niscaya akan mengazab orang itu oleh Allah. Soe nyang peuringan-ringan seumayang, sebagaimana surah peuringan-ringan seumayang ka lheueh na bak surah likot, terbenar kepada kubah sama sekali, terbenar daripada meulaloe-laloe hingga teubiet seumayang luwa watée. Niscaya aqabahullah, akan geusiksa ureuëng nyan, si man nyan, ureuëng nyang kubah seumayang nyan, ureuëng nyang peuringan-ringan seumayang nyan, lé Allah Subhanahu wa Taala, yaitu dengan bi khamsa asyarata, dengan 15 boh macam ukubah. Ha, bi khamsi asyarata, atawa bi khamsi asyaratin, dengan 15 boh. Ha. Nyang tarkib kalimat khamsa, khamsa asyarata, 15. Ukubah, 15 boh azab. Sittatun minha, na nam boh daripada 15. Ha, nam boh dari 15 boh azab yang disediakan Allah Taala nyan, fid dunya, na nam boh di dunya. Jadi, balasan atau siksa yang neukubah lé Allah Subhanahu wa Taala kepada ureuëng nyang peuringan-ringan salat berjumlah 15 boh mandum, 15 boh nyan berupa perincian jih. Sittatun minha, nam boh dari 15 nyan bunoe, fid dunya, langsung tacok di dunya nam perkara. Wa salasatun indal maut, lhée boh daripada ketika geutanyoe keumeung maté. Wa salasatun fil qabri, lhée boh di dalam kubu. Wa salasatun inda khurujihi minal qabri, dan lhée boh watée bangkét, yaitu ketika teubiet sidroe ureuëng nyan daripada kubu. Fa amma sittatul lati tusibuhu fid dunya. Adapun nam boh perkara yang akan tertimpa kepada ureuëng nyan bunoe nyang peuringan-ringan seumayang di dunya. Fal ula, maka yang pertama, yanzi'ullahul barakata min umurih. Allah akan mencabut berkat dari umur ureuëng nyan. Karena takubah seumayang, ngon tapeuringan-ringan seumayang. Jadi, nyan pangkal yang paling dasar. Sebagaimana perkataan Saidina Umar yang ka na likot, yang lôn nukilkan dalam tafsir Al-Jami' li Ahkamil Quran, karya Imam Ahmad Al-Qurtubi, watée geutafsir firman Allah Subhanahu wa Taala surah Maryam yang ka na likot, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salah." Inan peue neupeugah lé Umar bin Khattab, "Man adhayya'aha," soe nyang mantong peuringan-ringan seumayang, seseorang yang berani menyia-nyiakan salat, man adhayya'aha, man dhayya'aha, siapa yang berani menyia-nyiakan salat, Fabima siwah, maka terhadap buet laén selain seumayang, adhi', leubeh teujeuet. Meunyoe seumayang nyang meurupakan tiang daripada agama bunoe, tan teujeuet keubah, tan teujeuet peusia-sia, peukara laén selain daripada solat teuntée leubeh teujeuet, geupeugah lé Umar bin Khattab. Maka siksaan pertama yang Allah berikan di antara nam boh atra lam donya, yang pertama neucabot lé Allah Taala barakah daripada umu. Artinya sehingga umu nyoe leubeh lam maksiat daripada lam taat. Umu nyoe leubeh lam maksiat daripada lam taat. Di umu nyang neuanugerahkan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Oh tahitong-hitong, ka le abéh lam maksiat daripada lam taat. Ngon karena buah daripada meninggalkan solat. Ha, efek daripada keubah seumayang phon bunoe ka keuh hinan phon teubuka gunci segala keburukan, sehingga karena bunoe berarti lheueh takeubah seumayang ataupun tateujeuet peutinggai-tinggai seumayang, berarti ka tabuka pintoe-pintoe keburukan nyang laén. Jadi pintoe-pintoe keburukan nyang laén trok laju-laju. Sehingga akhirnya meuhabéh teuh umu teuh. Oh watée geuhisab geupeuriksa umu teuh, sehingga berarti le habéh umu lam maksiat daripada lam taat. Ha, nyang leubeh banyak jika pintoe taéh, bak surah 60 thon geubri umu lé Allah, siuroe simalam taéh keu 8 jeuem. Siuroe simalam taéh 8 jeuem, karena 8 jeuem nyan itu yaitu 8 kali 3, 24. 8 kali 3, 24, itu 24 jeuem, 8 jeuem untuk taéh. Bak surah biasa 8 jeuem taéh, berarti meunyoe na umu 60 untuk taéh mantong 20 thon. Siuroe simalam berarti 24 jeuem, meunyoe taéh siuroe simalam berarti na éh 8 jeuem, meunyoe umu 60 untuk éh koh ju 20. Nyang 20 ka hana sapeue, berarti keu éh mantong. Tinggai 40 teuk. Ha, 40 teuk tinggai, 40 teuk untuk keubah seumayang 630. Maksiat laén nan dibacut teuk. Ya, meunan. Jadi nyang keu lagée haba itu. Jadi perkara yang pertama sekali yang dapat mengundang pintu-pintu keburukan yang lain adalah dengan menyia-nyiakan solat ataupun meringan-ringankan solat. Mufhum meringan-ringankan solat, mufhum menyia-nyiakan solat ka lheueh na dalam pengkajian geutanyoe bak kesempatan nyang ka leupah, dengan beberapa referensi ataupun dengan beberapa kitab-kitab para ulama yang lôn tuan sebutkan. Di antaranya dalam Tafsir Al-Jami' li Ahkamil Quran karangan Ahmad Al-Qurtubi, watée geutafsir firman Allah Subhanahu wa Taala, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah," yaitu firman Allah surat 19, surat Maryam. Kiban makna menyia-nyiakan solat. Jeuet seumayang hana sép rukon, jeuet seumayang hana sép ileumé, jeuet memang hana seumayang sama sekali, atau cit jeuet mafhum daripada peuringan-ringan seumayang, seumayang hingga ka teubiet luwa watée. Bunoe meulalu-lalu. Ité mandum teubeuna. Yang pertama, ureuëng nyang keubah seumayang bunoe atau peuringan-ringan solat, teubeuna dengan bentuk apapun bunoe ka lheueh tapeugah. Geubri lé Allah Subhanahu wa Taala azeub keu ureuëng nyan 15 boh geupeugah. Nam boh dari 15 i donya kon. Yang pertama daripada nam boh yang Allah sediakan lam donya adalah geucabot lé Allah Subhanahu wa Taala keberkahan dari umu. Di umu le habéh lam maksiat daripada lam taat. Akibat daripada takeujeuet keubah seumayang. Ha, maka seujahat apapun geutanyoe, seuburuk apapun geutanyoe, nyang seumayang jaga. Jaga solat. Kenapa kon? Nyang keu jih enteuk. Nyang keu jih akan tarek geutanyoe daripada buet nyang brok iba bak buet gét. Sehingga salah-salah keu ureuëng seumayang, seumayang buet sama macam. Ha, mana keu ureuëng. Hai dum di seumayang nyang mambrok, nyang hana seumayang, hana payah peugah lé. Dum di seumayang nyang ban. Cuma meunyoe hana seumayang. Nyang meunan nyang beutôi. Ka makna meunoe jih seumayang, seumayang buet sama macam. Jadi kiban cit leubeh gét bèk seumayang ju, watée ka gét kan. Kiban cit neraca pertimbangan nyang beutôi. Dum seumayang nyang ban. Dum na seumayang nyang ban, meunyoe hana seumayang, otomatis terbukalah segala pintu keburukan selebar-lebarnya. Ya, meunan. Nyang ka. Jadi otomatis semakin le maksiat nyan ibadat makin teuga. Kenapa kon? Fa innal hasanat yudhibna sayyi'at. Karena tukang peugadôh brok nyang ka tagét. Tukang peugadôh brok nyang ka tagét. Maka firman Allah dalam Al-Quran surat 29 ayat 45. Surat 29 ayat 45 tah, surah Al-Ankabut ayat 45. Ha, peurtanda peugah inan, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Seumayang nyoe keuh yang menjadi sesuatu yang dapat dibantu tanyoe untuk mencegah keji dan mungkar. Sehingga apabila dapati seumayang na keji mungkar mantong na, berarti na sesuatu yang mantong kureueng, ya tugaih tanyoe memperbaikilah. Ya, benar. Wasaniyatu, yang kedua, di antara enam boh siksa yang akan neujok lé Allah Taala keu ureuëng nyang peuringan-ringan solat. Ha. Yumsahu simas salihin min wajhih. Dihilangkan tanda ureuëng saleh dari wajah. Ha, dihilangkan sima, alamah arti jih, dihapuskan, dihilangkan tanda-tanda ureuëng saleh bak muka teuh. Ha, jadi tanda ureuëng saleh nyang na bak muka akan dihilangkan. Jadi bék hana lazim meunoe. Jadi surah jih hanjeuet. Hanjeuet sembarangan teuk, bék ban kana itam muka ureuëng teuk nyan ka geucabot. Ka meunan? Nyoe tajak u Afrika itam mandum muka ureuëng. Nyoe tajak u benua Afrika rata-rata itam mandum muka ureuëng. Ka tapeugah hanya hana lé ie muka, ka geucabot lé Allah kadang-kadang. Tidak boleh begitu. Ya, meunan. Wa tsalitsatu, nyang keulhèe di antara nam boh siksa nyang geujok lé Allah Taala kepada ureuëng nyang peuringan-ringan salah di dunia, kullu amalin la yu'ajjiruhu. Kullu amalin la yu'ajjiruhu Allahu subhanahu wa ta'ala alaih. Tiep-tiep saboh buet taat laén nyang tapeubuet seulaén salat, tidak akan diberi pahala dia oleh Allah Taala akan sebagai pahala yang sempurna, atau memang geubri pahala. Atau memang geubri pahala tapi hanjeuet tacok karena geupeuduek pahala laén di ateueh salat. Maka jih keuna terkadang lé geutanyoe lam buleuen puasa, ureuëng geutem puasa seumayang tapi han geutem. Leuhô geuéh ju, asa geuéh ju. Tapi geupuasa, geupuasa. Tapi salat di gobnyan lagèe biasa. Mulai lheueh geupajoh sawo geuéh, suboh hana ju geubeudôh. Leuhô lewat, asa lewat, geubeudôh geubuka puasa hana singoh. Karena geupike gobnyan meunoe, ya, laén-laén masalah, laén-laén buku, hana muphom. Nyoe. Dari segi bunoe berarti puasa nyan wajib. Yusabu ala fi'lih. Ha, diberi pahala. Yusabu ala fi'lih. Wa yu'aqabu ala tarkih min haitsu warfu wal wujub. Geubri pahala tabuet, geubri desya bila takubah sekira-kira geupeusifeuet geungieng rot sudut pandang wajib. Nyan nyoe silapeh nyoe lagèe nyan. Ha, tetapi Ibnu Rajab Al-Hambali dalam beberapa kitab beliau dan para-para ulama Syafi'iyah yang lain menjelaskan bahwa tanyoe jeuet tacok pahala-pahala kebaikan lain dengan na pahala solat. Makanya amalan yang pertama sekali geuhisab singoh uroe dudoe adalah merupakan solat. Nah. Jadi amalan yang pertama sekali geuhisab singoh uroe dudoe adalah amalan solat. Ya, lagèe meunan. Jadi tiep-tiep amalan nyang tapeubuet lé geutanyoe lam donya nyoe selain daripada solat, nyan ditempatkan, diletakkan, dikaitkan dengan solat. Karena pakon, kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, amalan yang pertama sekali geuhisab singoh nanggroe pagi berupa amalan hamba itu adalah solat. Sehingga apabila gèt solat, idza kana saluhat, jika na keuh seumayang jroh, fasalahat sairu amalih, akan menjadi gèt sisa-sisa amalan laén selain solat. Sebaliknya, apabila solat nyan teuk phon musek, seumayang nyan brôk, atawa cit meuseumayang tan, nyan hana geudupat peuduek atra laén. Diberikan ganjaran atau diberikan pahala. Ya, lagèe meunan. Tetapi dikarenakan untuk amaliat nyang laén nyan hana pat geugantung. Ya, karena geuhisab amalan laén, istilah bahasa nyoe sigoe geuhisab dengan solat. Ya, lagèe meunan. Jadi nyang keulhèe berupa balasan Allah Subhanahu wa Taala lam dunia keu ureuëng nyang peuringan-ringan solat daripada nam boh nyang Allah sediakan di dunia, di antara 15 boh azab, adalah tiap-tiap amalan tidak akan diberi kepada dia pahala selama masa hana tapeubuet seumayang ataupun tapeuringan-ringan solat. Nyang ka saboh. Warabi'atu, nyang keupeuet balasan Allah Taala lam dunia. Nyang keupeuet balasan Allah Subhanahu wa Taala lam dunia ateueh ureuëng nyang peuringan-ringan solat. La yarfa'ullahu azza wa jalla lahu du'aahu ila sama. Tidak mengangkat lé Allah Subhanahu wa Taala bagi ureuëng nyan doa ureuëng nyan u langét. Hana geuangkat doa geutanyoe u langét. Ya, hana geuangkat doa geutanyoe u langét. Pakon meucéh teuma geuangkat doa u langét. Ha, itulah sebagaimana isyarat geutanyoe meudoa kan jaroe u langét. Jadi, meudoa jaroe u langét tidak menunjukkan secara serta-merta mas'ul teumpat tameulakée di langét. Jadi, hana lazim ban ka tameulakée beuet jaroe tangah takue u langét, jaroe-jaroe di ateueh, berarti Allah teumpat tameulakée, hana lazim itu di langét. Karena bila tapeugah ateueh Allah Subhanahu wa Taala itu di langét, sebagaimana maklum, langét bumoe na tom hana. Jiôh sigohlom na, langét bumoe na tom hana. Ya, meunan. Meunyoe tapeugah Allah Subhanahu wa Taala nyan na i langét, teumpat tameulakée. Ha. Teuma sunggoh ka timbul masalah, sigohlom na langét bumoe Allah Taala pat. Ka meunan, sedangkan sama-sama tateupeue, alam semesta nyoe jiôh sigohlom na, na tom pernah hana. Bila pun bak surah teukeudi nyoe bit tateurimong, andai kata Allah Taala nyoe nyan na i langét, sedangkan taakui bak kali pertama langét bumoe nyan na tom hana dudoe barô na, sunggoh lé Allah Taala ka geumeusifeuet beda-beda. Phon hana i langét, dudoe óh lheueh na langét, ka na i langét. Berarti Allah ka berubah. Dari keuadaan hana di langét, dudoe ka na i langét. Lagée geutanyoe, lazem jih. Phon-phon hinoe teuh, dudoe kutika lheueh hana hinoe, barô na laén. Sunggoh ka teujadi taghyir, ka mubah. Sedangkan sama-sama tamaklum, berubah dari satu keadaan kepada keadaan lain, dari hana jeuet keu na, dari ubit jeuet keu rayeuk, dari udeb jeuet keu maté, itu merupakan khawais, sifeuet khusus makhluk. Sedangkan sama-sama tamaklum dalam kaedah agama, laisa kamitslihi syai. Allah hanjeuet sama zat, sifeuet, buet apapun ngon makhluk. Meunyoe meunan tapeugah, ka keuh. Allah Subhanahu wa Taala itu tidak ada di langit. Sehingga ubena ayat, hadis nyang eunteuk secara harfiah, secara kontekstual, secara lahé tangieng, sang-sang, sang-sang ka memberi kesan Allah Taala na bak saboh arah jeuet di ateueh jeuet miyueb, atau ka neumeusifeuet deungon salah saboh sifeuet-sifeuet makhluk, maka ayat tersebut, hadis tersebut, wajib difahami, wajib ditafsirkan, dengan salah saboh dua boh metodologi. Payah tempoh salah saboh daripada dua boh jalan. Keusa tafwid makna ilallah, peujok makna ayat nyan kepada Allah, kiban hakikat mufhum jih hanya Allah nyang teupeue, yang jelasnya Allah hana sama ngon makhluk, nyan metode yang pertama. Atawa jeuet cit insiraf lafaz kepada makna lawazim. Artinya, peupaleng lafaz secara zahir kepada makna yaliqu bi jalalih. Boh makna kepada makna yang sesuai dengan keagungan dan kemahasempurnaan Allah, yang sesuai dengan kemahasucian Allah Subhanahu wa Taala. Atra pertama geukheun tafwid, atra dudoe geukheun takwil. Atra pertama berjalan di atasnya ulama salaf, atra dudoe berjalan di atasnya ulama khalaf. Maka soe mantong nyang beurati ikot salah saboh daripada dua, niscaya aslam, seulamat ureuëng nyan. Adapun peugah metode laén dalam fahami ayat-ayat lagée bunoe, kon piléh salah saboh atra nyang kana, maka terbukalah peluang untuk jeuet keu sesat. Peugah lom bak gob, menyesatkan. Ya, lagée meunan. Maka pakon cit bunoe geupeugah hana geuangkat keudeh u langét? Deungon geupeugah hana geuangkat u langét, hana itunyok keupada bahwa i langét nyan na Allah Taala teumpat tameulakée, tapi di langét na kiblat doa, sebagaimana Ka'bah Baitullah kiblat seumayang. Ha, taseumayang itunyok keue keudeh Ka'bah Baitullah. Ha, tahadap, tapi Allah Taala nyang taseumah hana inan, tapi keue keunan mandum. Ya, meunan khitab syarak, meunan ta'abudi, meunan ketentuan peraturan dalam agama. La tu'qalu makna, yang tidak perlu kita logikan akan makna. Pakon meucéh keunan Tuhan adak keudeh keue, kan jeuet cit. Allah hana ideh Ka'bah, hana, teuma keupeue keubeuna taseumayang. Adak teukeudi keudeh keue, kan jeuet cit, abak teukeudi keunan seumayang, Allah hana inan cit keudeh, Allah keu hana cit inan. Pakon hana seumayang ho nyang keue teuh. Ainama tuwallu fasamma wajhullah. Ke mana saja kata palingkan wajah, di beurangkapat na Allah. Fasamma wajhullah, di sana ada Allah. Ha, ke mana? Nyan sama lagée tafsir ayat bunoe. Tidak menunjukkan kepada watée kheun fasamma. Ha, fasamma. Ha, di sana. Ha, darab makan, satu kata yang tunjuk kepada tempat. Nyan muphom jih keu lagée nyan. Peugah Allah Taala di mana-mana ada, nyan tutoe bangai. Hanjeuet peugah Allah ada di mana-mana. Ya. Nyan dileubah tutoe bangai kon droen apa? Itu, itu. Soe nyang peugah Allah ada di mana-mana, nyan tutoe nyan hareuem, karena tutoe nyan muwaham. Hanjeuet, hanjeuet peugah Allah di mana-mana. Dalam konteks bahasa Indonesia, di mana-mana menunjukkan banyak tempat. Sedangkan Allah Taala jangankan le tempat, meusaboh hanjeuet. Jangankan le bak le teumpat, idéh na Allah, idéh na Allah. Meusaboh teumpat han jeuet na bagi Allah. Nyang meunan. Beudôh tanyoe takheun Allah ada di mana-mana. Droeneuh kheun neuteupeue. Maksud Allah di mana-mana, ilmuhu, ilmu Allah, ho nyang tajak geutupat teuh. Geuteupeue, geuteu'oh. Droeneuh tukang kheun ka muphom meunan. Di ureuëng deungoe ka lôn teuntée. Ureuëng deungoe tutoe tanyoe hana teuntée. Di ureuëng kheun ka muphom. Nyan di droeneuh ka han teusat droeneuh ka na muphom kiban neukheun. Di ureuëng deungoe nyan berkemungkinan salah muphom. Maka ikheun tutoe droeneuh tutoe muwaham. Tutoe muwaham. Hareuem hukömnya tameututoe ngon tutoe muwaham. Watée peugah haba ka, kita serahkan saja sama yang di atas. Ka tunyok jaroe wateuh. Ya teuh tikoh, ticak, paé nyang na. Peue tunyok jaroe keudeh wateuh. Allah tidak ada di kolong langit. Ya, hana payah tunyok jaroe tadi. Kita serahkan saja sama Allah Taala. Makna di atas, di atas segalanya. Bukan jihah minal jihah. Kan saboh arah dari arah. Timu, barat, tunong, baroh, wie, uneun, ateueh, yup, itu tidak ada pada Allah. Maka kheun Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta'ala nyang manyang ada jih. Ali, Ta'ala, tinggi. Tinggi bukan satu arah, tapi tinggi bermakna han trok faham makhluk untuk mendabitnya. Allah Ta'ala jauh dari rekaan makhluk. Maka untuk geuisyarat lé Allah Ta'ala dalam setiap panggilan kepada hamba. Watée geuhôi lé Allah Ta'ala geutanyoe sabe geupeujiôh lé Allah Ta'ala droe, geupakée iya. Geuhôi manusia, geuhôi makhluk pakée iya, tanyoe hôi Tuhan pakée iya. Ya ayuhan nas, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayuhan nabi. Nyan ya huruf nida, huruf panggilan. Tanyoe hôi Allah, tahôi ya, ya Rabbana lakal hamdu, ya Rabbi, ya Maulana, ya Allah. Di Allah geuhôi geutanyoe, ya ayuhan nas. Padahai dalam ileumé bahasa Arab, untuk meuhôi hana meucéh pakée iya. Huruf nida nyan kon ya mantong, aya, waya, ayu, hamzah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée paman droeneuh nyan, Abu Talib keuneuk meuninggai, di awak Quraisy ijak ramé-ramé ikramin Abu Talib. Di Rasulullah neujak, neukheun lé Rasulullah bak Abu Talib, "A ammi," kon ya ammi, "A ammi, faquli la ilaha illallah." Pak Cik, Om, Yahwa, neukheun la ilaha illallah. Kon geukheun ya ammi, wahai paman kon. Tapi a ammi, pakai hamzah. Jadi, untuk meuhôi hana meucéh pakai iya. Tapi walaupun untuk meuhôi jeuet iya, jeuet waya, jeuet ayu, macam jeuet. Jeuet aya, tetapi jeuet jak mita lam Quran. Allah hôi hamba hana geupakai ngon huruf laén, hamba hôi Allah hana geupakai huruf laén. Walau lam bahasa Arab jeuet. Lapan boh huruf laén. Aksi ya, ya na lapan boh. Ha, dalam Kawakibud Duriyah, juz 2 halaman 6. Meunan lah leubeh kureueng geupeugah. Lam Tafsir Sawi, juzuk 1, leubeh kureueng halaman 32. Ka. Peugah babi, deungoe beugöt. Keupeue geuhôi pakai ya? Ka meunan? Karena antara Allah tukang hôi ngon nyang keunong hôi. Antara tanyoe tukang hôi dan Allah nyang tahôi, jiôh. Jiôh. Atra ureuëng tameuhôi nyoe kan, ada kalanya toe na sajan geutanyoe, na nyang ji. Nyoe nyang jiôh, oh, takheun. Nyang toe hai ho teuh, kheun ka meunan. Ya, ikai lé meunan. Timbul masalah. Boh bék lé tanyoe ngon Allah jiôh putôh. Jiôh. Kutika tapeugah Allah ngon tanyoe jiôh, idebat lé gob. Ibaca ayat laén lé gob, paleng kureueng dua boh ibaca bék tapeugah lé. Nyang peurtama ibaca surat 50 lam Quran. Peue surat 50 lam Quran? Surat Kahf. "Walaqad khalaqnal insan wa nahnu," oh, Kamilah yang menciptakan manusia, "wa nahnu na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh." Kamoe teupeue putra nyang teubisik lam até manusia. "Wa nahnu aqrabu ilaih," dan kamoe kheun Allah leubeh toe ngon manusia itu sendiri, "min hablil warid," dibandingkan urat maréh roe. Leubeh toe Allah ngon urat maréh roe. Ka saboh, kiban cara tapeugah jiôh bunoe. Empat lam ayat nyoe geupeugah leubeh toe Allah ngon urat lé. Min hablil warid, dibandingkan urat maréh droe keudroe. Ka saboh. Nyang peuduek lam sagoe lé. Ya. Nyang keudua, ideubat lom kiban cara droeneuh peugah Allah Taala jiôh ngon geutanyoe. Sedang lé Allah Taala lam surah Al-Baqarah ayat 186 geupeugah, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun." Ka meunan lom. "Wa idza sa'alaka ibadi anni," meunyoe itanyong bak gata ya Muhammad lé hamba lôn teuntang lôn. "Fa inni qarib," peugah siat lôn qarib. Karena itu nyang sering takheun sahabat karib punya. Qaribun, lafaz mubalaghah daripada kata qaraba. Qaribun, cukup dekat. "Fa inni qarib," lôn toe that. Ka meunan? Dua boh ayat untuk itulak pemahaman yang mengatakan, geuhôi tanyoe pakai ya, ya, geuhôi lé Allah, tanyoe hôi Allah pakai ya, menunjukkan jauh. Sedangkan lam ayat empat dekat. Ka saboh, meunoe mafhum jauh. Hanjeuet peusifeuet Allah jauh deungon musafah, hanjeuet peusifeuet Allah dekat deungon musafah. Keutika tapeugah Allah toe ngon hamba, toe kon toe bil musafah. Keutika tapeugah sidroe hamba jiôh ngon Allah, jiôh kon bil musafah. Musafah jarak tempuh. Neujak siat keudéh u rumoh lôn. Na reuncana jak bak lôn, na pat rumoh di tiang lé gob. Toe ngon meulasah, keu lé gob. Neujak aju toe ngon meulasah. Pat lé nyang toe ngon meulasah? Peue ngon pabrék nyoe? Ngon pabrék jiôh, takheun. Nyan peue nyang maksud toe? Nyang dimaksud toe adalah jarak tempuh ukuran. Bak surah tateukeudi tamètè antara rumoh geutanyoe ngon meulasah ban tadabét, ban tauko, paih 5 mètè sagai. Pakon tapeugah ngon brék jiôh? Karena 100 mètè. Toe kali pertama nyang dimaksud ukuran atau jarak tempuh, jiôh nyang dimaksud ukuran dan jarak tempuh. Pakon jeuet tapeugah toe ngon jiôh bunoe? Karena meulasah na bak saboh teumpat, rumoh tanyoe na bak saboh teumpat, pabrék padé na bak saboh teumpat. Watée tapeugah Allah Taala toe ngon hamba kon ngon ukuran, karena Allah hana bak saboh teumpat, hanjeuet tauko toe dan hanjeuet tauko jiôh. Karena Allah tidak mutahayyi lil jirmi, karena Allah hana istaqarra fil makan, tidaklah Allah bertempat bak saboh boh teumpat, jih langét, jih bumoe. Sehingga untuk taboh makna toe lagée meunan makna han item, untuk taboh makna jiôh meunan makna han item. Akui dan imani Allah toe ngon hamba wajéb iman. Terhadap ureuëng nyang maksiet ngon Allah, Allah jiôh itu beutôi. Teutapi boh makna toe sebagaimana makna ukuran itu salah, boh makna jiôh deungon makna ukuran lagée makhluk bunoe salah. Maka Imam Hanafi dalam kitab Fiqhul Akbar, dalam kitab Fiqhul Akbar, halaman 50, disebutkan bahwa laisal ma'na bu'du, laisal ma'nal bu'di wal qurbi minallahi ta'ala bil musafah. Tidaklah makna toe dan jiôh ngon Allah melalui ukuran. Walakin, tetapi watée geupeugah toe, makna jih Allah geupeumulia ureuëng nyan. Ketika geupeugah Allah jiôh ngon jih, makna jih ureuëng nyan hina dan hana geuridha lé Allah. Ka saboh. Woe kepada ya bunoe. Woe kepada kajian ya bunoe. Ya nida, ya panggilan. Maka watée tapeugah bunoe Allah nyang hôi tanyoe jiôh. Tanyoe hôi Allah pakai ya, muphom jih jiôh, kon jiôh ukuran. Karena toe ngon jiôh secara ukuran si hana jikot. Maka makna jiôh ngon Allah Taala bermakna jauh Allah dari sangkaan. Allah kon lagée tanyoe duga. Allah kon lagée tanyoe sangka. Allah kon lagée tanyoe faham. Artinya, jauh Allah dari sangkaan, jauh Allah daripada duga, jauh Allah daripada dugaan. Nyan makna jauh. Jauh dalam artian tidak mampu dihingga lé logika manusia. Maka makna Ta'ala, Allah Maha Tinggi, Allah Maha Manyang, artinya jauh Allah dari dugaan, jauh Allah dari sangkaan, han trok prasangka makhluk bak Allah, karena Allah Ta'ala, Allah itu manyang, tinggi. Sangkeng tinggi Allah Ta'ala, tinggi kon arah, tapi tinggi pangkat dan jabatan dan derajat Allah hingga sampai-sampai han trok pike makhluk kepada hakikat zat Allah. Nyang mana makna Ta'ala? Bék peugah-peugah lé geutanyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ta'ala i gob, Ta'ala i tanyoe. Pu Ta'ala hom. Ka saboh. Maka peugah Allah Ta'ala ada di mana-mana, itu salah. Tutoe nyan muham. Teuma na goe ayat Allah surat Al-Hadid. Surat 57 lam Quran, surat Al-Hadid, "Wa huwa ma'akum ainama kuntum." Dianya Allah Taala ma'akum, na sajan gata, ma'iyah. Ma'iyah geubagi dua, ma'iyah hakikiyah wa ma'iyah ma'nawiyah atau majaziyah. Ma'a geukheun inan. Ma'a sajan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah bersama orang-orang sabar. Ho nyang geujak ureuëng sabar, meugeujak di Allah, hana meunan muphom. Nyan tafsir pungo geukheun. "Innallaha ma'as sabirin." Sesungguhnya Allah bersama orang-orang sabar. Berarti ho nyang geujak Teungku Sabirin, keunan geujak Allah Taala kan. Ma'a atau ma'iyah nyan geubagi dua. Bersama, karena ma'a nyan adalah merupakan daraf makan. Ata lam gramatika bahasa Arab jih dua boh. Saboh geukheun daraf makan, dua daraf zaman. Ha, daraf makan saboh kata, yaitu nyoe position, yaitu nyoe kepada tempat, amama di depan, khalafa di belakang, inda di samping. Nyang posisi ya, posisi. Ha, wara'a sebalik, hidza paih meukeue-keue. Nyang ka meunan? Ya, untuk na saboh kalimat, yaitu nyoe kepada waktu zaman. Yauman, hari, lailatan, malam, bukratan, sepanjang pagi, asilan, sepanjang sore, itu neukheun lam ayat seumayang. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Ha, neukheun. Maha suci Allah Taala sepanjang pagi dan petang. Itu nyang lé ureuëng malam. Ya keu itu nyang lah. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Maha suci Allah. Pajan Allah suci? Bukratan, sepanjang beungoh. Wa asilan, sepanjang seupôt. Teuma meunyoe malam hana suci, itu nyang lé ureuëng. Sabab ya waktu nyang talalui na beungoh sampai seupôt, na cot uroe sampai malam. Ata keu meunan ureuëng teumanyong. Ya, gangkai lé. Maka peugah Allah Subhanahu wa Taala ada di mana-mana itu salah. Walaupun ayat, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," dianya Allah Taala ma'akum, bersamamu. Nyan ma'a nyang meunoe daraf makan. Posisi. Sehingga bèk tabôh makna tempat Allah sabe na sajan gata, di mana saja gata jak. Aina ma kuntum, di mana saja kamu berada. Nyan hanjeuet boh makna harfiah, hanjeuet tafsir lagèe meunan. Maka para ulama yang dimaksudkan hinan putra enteuk ilmuhu, ilmu Allah. Artinya ho saja tiak musom, pat saja tiak bersembunyi, putra mantong atau até, putra peulahé, putra som, tetap bagi Allah itu sama, geuteupeue. Barangkaho jeuet tajak, hana padok tanyoe daripada Allah. Nyang na tanyoe sagai padok ngon Allah. Tapi Allah hantom pernah padok, terhijab daripada geuteupeue teuntang tanyoe. Tanyoe mantong, "Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'." Tanyoe mantong nyang hana teupeue teuntang Allah, ubé geupeuteupeue nyang nyan sagai. Tetapi Allah Taala tidak pernah didahului oleh jahil Allah Taala kepada geutanyoe. Allah Taala neuteupeue sabe teuntang geutanyoe. Maka ayat-ayat yaitu nyoe kepada lagèe bunoe, itu ayat nyang beutôi, tetapi boh makna ayat nyan lagèe phom geutanyoe salah. Maka walau han murtad peugah Allah ada di mana-mana meunyoe beutôi iktikeuet, tapi keu hareuem na, pakon tutoe nyan muham. Walau beutôi iktikeuet bak droe teuh, tanyoe ka muphom kiban makna, tapi na ureuëng laén nyang deungoe haba geutanyoe. Sama lagèe peugah geutaserakan sama nyang di atas, tapi tanyoe watèe. Meunyoe itanyong lé gob, pat Allah Taala jaweueb, "Allahu maujud bila makan," Allah itu ada tapi tidak bertempat. Nyang nyan jawaban nyang beutôi. Teuma na goe hadis nyang geuseubut dalam Syarah Muslim, riwayat peumeurdekaan lamiet Muawiyah bin Hakam. Keudika bak saboh uroe, Muawiyah bin Hakam neujak na meurumpok ngon baginda Nabi. Gobnyan na lamiet. Kemudian karena lé droeneuh nyan na lamiet, neupeugah bunoe, "Ya Rasulullah, aci neuuji lamiet lôn nyoe ka layak untuk tapeumerdeka?" Engka? Maka neuuji lé Rasulullah, neutanyong lé Rasulullah, "Man ana, soe lôn?" "Droeneuh Rasulullah." "Soe Tuhan gata?" "Allah." "Ainallah?" "Ho pat Allah Taala?" geutanyong. Geujaweueb lé lamiet nyan, "Ilas sama." "Pat Allah Taala?" "Fis sama, di langét." Maka kheun Nabi bunoe, "Fa'tiqha, peumerdeka keudeh lamiet nyoe." Jih meuiman. Engka? Maka hadis nyang seucara harfiah nyoe bunoe dipahami oleh segelintir golongan untuk jak tunyok kepada bahwa Allah na di langét. Nyang meunan dipahami. Padahai Imam Nawawi rahimahullah taala dalam Syarah Muslim, dalam juz yang pertama, kemudian para ulama-ulama ahli sunnah yang lain terhadap ayat hadis yang ayat hadis nyan itunyok kepada na jihad, na arah dan sesuatu Allah bertempat, itu ditempuh dua boh metodologi nyang ka lheueh tapeugah bunoe. Lagée meunan. Jadi, ketika geupeugah bunoe peue geupeugah, nyang keupeuet balasan Allah Subhanahu wa Taala terhadap ureuëng nyang tahawun, nyang peuringan-ringan salat, sebagaimana mafhum peuringan-ringan salat ka lheueh tapeugah bak keuseumpatan nyang ka leupah. Ketika geupeugah, "La yarfa'illahu," hana neuangkat, ataupun "La yarfa'ullahu," hana neuangkat lé Allah Subhanahu wa Taala. "La yarfa'ullahu," tidak geuangkat lé Allah Taala Azza wa Jalla, "lahu," keu ureuëng nyang peuringan-ringan seumayang, "du'ahu," doa ureuëng nyan, doa ureuëng nyang keubah seumayang bunoe ataupun ureuëng nyang peuringan-ringan salat, "ila sama," hana geuangkat u langét. Teungoh lôn peugah bunoe, hana lazem bang geupeugah hana geuangkat u langét, hana lazem bahwa bang ka tameudoa keudeh u langét, hana lazem, hana musti bang ka tameudoa u langét, berarti Allah na i langét. Kiban cit muphom jih, ka lheueh na peunjelasan jih tanyoe. Teuma pakon geupeugah keudeh u langét? Karena doa nyoe na kiblat, sebagaimana seumayang na kiblat dada. Seumayang nyoe na kiblat tuboh, na kiblat tuboh, na kiblat até. Na kiblat tuboh, na kiblat até. Maka jih watée talafaz niet mustaqbilal kiblati, dihadap lé badan lôn akan kiblah. Até bék keunan hadap. Maka jih watée ka neukheun, peue neukheun, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin." Wajjahtu, fi'il madhi. Wajjahtu, dan lôn hadapkan. Wajhiya. Wajhiya. Wajahku, ai wajhi qalbi, wajah até. Kon wajah nyoe. Hanjeuet boh makna wajah nyoe. Wajjahtu wajhiya, lôn peuhadap muka nyoe. Hanjeuet. Pakon hanjeuet? Hanjeuet boh makna muka nyoe. Bak ujong kalimat, "Lilladzi fataras samawati." Lôn peukeue muka ukeue ateueh Tuhan tukang peugét langét bumoe. Pat Tuhan? Wajah ukeue. U barat, berarti Tuhan na i barat. Maka jih hanjeuet meunan makna. Lôn peukeue muka lôn keu Tuhan tukang peugét langét bumoe. Ho keue teuma muka droeneuh? Keunan. Berarti Tuhan inan. Maka jih wajhiya ai wajhi qalbi, wajah até. Maka kiblat tuboh dada keu keunan, até bék keunan keu. Até lilladzi fataras samawati wal ard, até kepada Allah. Jadi di saat até kepada Allah, nyang khusyuk. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard, lôn hadapkan wajah até lôn, aneuk até lôn, qalbu teudalam lôn, lôn hadapkan kepada lilladzi, kepada Allah, zat fataras samawati, nyang tukang peugét langét ngon peugét bumoe. Ka han cocok lé taboh makna muka nyoe, karena Allah keunan keu taeu. Boh meunyoe hinoe seumayang ka keunan keu. Nyoe taboh makna secara harfiah, wajjahtu wajhiya lilladzi, lôn hadapkan muka lôn keu keunan ku keu ateueh Tuhan tukang peugét langét bumoe. Man keunan keu teumpat Tuhan inan. Ya, lagée meunan. Maka sebagaimana tuboh na kiblat, até pih na kiblat, bak surah seumayang. Ha, kemudian doa pih lagée nyan cit. Ha, doa pih lagée nyan. Hadapan tangan watée tadoa, karena i ateueh na Baitul Ma'mur, teumpat geupeusapat doa teuh, keunan keu. Até teuh bak Allah Subhanahu wa Taala yang memberikan sesuatu nyang talakée lé geutanyoe. Ya, maka jih watée tameudoa pih na kiblat doa, kiblat doa keunoe jaroe keudeh watée. Ha, kiblat doa bak surah talakée. Bak surah talakée. Jaroe watée. Bak surah berarti talakée idfa, bak surah talakée beugeupeujiôh, beugeutulak sesuai dengan ahwal kondisi tulak, ya peugom pakon. Karena sesuatu nyang gét nisbah watée, sesuatu nyang brok nisbah u yup. Talakée bala, talakée beujiôh bala, mara bahaya, fitnah, barang-barang brok geubangsa u yup jih. Ata timoh dari yup. Sedangkan meunoe ata nyang gét geubangsa watée. Maka bak surah lakée nyang gét beu watée, bak surah tulak bék teubiet brok, tulak bék teubiet. Ha, meunan. Nyan munasabat ahwal geukheun, peucocok ngon suasana. Sama lagée geutanyoe takheun hana, hana sambil tageleng-geleng ulée. Watée takheun na tanggok. Na peue hana? Na takheun. Nyang beutôi geupeugah, pane kupeungeut, hana. Ka cocok antara bahasa deungon lisan. Teuma teukeudi nyang lé ureuëng teungku, teukeudi tanggok, teuseurah takheun hana jeuet, hai jeuet, pakon jeuet teuma, teuma agak payah. Na peue hana? Hana takheun, man takheun meunoe. Agak payah bacut, keu ka meunan. Ha, lagée meunan. Nah, Jadi, kutika geupeugah bunoe, nyang keupeuet hana neuangkat lé Allah Subhanahu wa Taala azza wa jalla keu ureuëng nyang peuringan-ringan seumayang, doa ureuëng nyan u langét. Pakon geukheun u langét, muphom jih nyang lagée meunan. Karena inan na kiblat doa, na Baitul Ma'mur. Ha, teuntang peue Baitul Ma'mur nyan khilaf peundapat para ulama. Tapi na ayat lam Quran, surat Tur. Surat Tur. Dalam surat Tur geupeugah na Baitul Ma'mur di samping ayat-ayat laén. Surat Tur. Surat Tur meunyoe hana salah lôn surat 54 lam Quran. Surat 55 Az-Zariyat. Ha, surat 54 lam Quran surat At-Tur. Ha, meunan. 57 surat Al-Hadid. Kah. Peue neupeugah inan, "Wat-tur wa kitabim mastur fi raqqim mansyur wal baitil ma'mur wal bahril masjur." Nyan awak roh pai mandum, ah? Apai. Ya kan? Hana peurtanyaan bangai. Tanyong ju hana peugah peurtanyaan bangai. Ya. Ya, ya. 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 Seumayang nyan nyang sempurna, seumayang nyang diterima oleh Allah, menurut peugah-peugah daripada ulama dan kitab-kitab nyan, kiban, baik nyan seumayang berjamaah maupun seumayang sendiri-sendiri. Nyan nyang peureulée jinoe kamoe teupeu lé, karena nyoe taseumayang ka hék ka. Ha? Mampu keuh ka geuteurimong, mampu hana, hai geuteurimong, hana geuteurimong, ya, urusan Allah. Tapi yang jelas, menurut nyang ramé-ramé peugah daripada ulama, kiban seumayang nyan nyang beutôi, kiban cara berjamaah dan kiban cara seumayang sendiri-sendiri. Nyan nyang peureulée kamoe menjelaskan lé. Cuma awak droe keunan neubeuet kitab fikih. Nah. Nah kan? Tu. Dapat na, tapi memang tak kelakuan daripada cara-cara kita tak kena satu tahu. Nyan, nyan, apa salah? Jadi kan na beuet kitab fikih malam baroe, malam uraian. Hinan kan memperbaiki masalah solat. Jadi solat yang baik adalah solat yang sép rukun, yang sép syarat, yang sép etika, yang sép adab. Yang di dalamnya ada kekhusyukan. Kan ka beutôi. Jadi solat yang geupeunama dengan solat yang baik adalah merupakan solat yang sép rukun. Teuma rukun nyang teuh-teuh keu bak kajian fikih kan? Yang sép syarat, syarat na syarat di luar solat kan? Syarat kan barang suatu di luar solat. Berupa wuduk, meusuci macam sebagainya. Nyan juga dalam kajian fikih. Manoe junub, meusuci teumpat nyoe jih. Selama meunoe sayang keu ulôn-ulôn tu terkadang secara harkat nan kan ulôn, gimana? Senang ibadah, senang ibadah. Cuma kita tengok bacaan kadang-kadang hana geupeurbaiki bacaan. Nya, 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 nya. Na peuet boh keulompok neupeugah lé Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada empat golongan manusia yang apabila geuseumayang, geuseumayang, tapi hana tueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Termasuk di antara peuet boh golongan nyang meunoe adalah ureuëng nyang ibarat hana jak meununtut iéleumé. Model berarti ubé ka jeuet ma meunan ilée, keu hana tamah-tamah. Jadi Fatihah jameun ngon Fatihah uroe nyoe sama. Oh, berarti meunyoe Fatihah jameun uroe nyoe beda. Hai, ayat sama, cara kheun beda. Artinya meunoe, jeuet teuh Fatihah watée masa ubeut teungoh watée rayeuk keu tameurunoe ka beda. Kiban beda jih. Hai watée tanyoe ka rayeuk ka tameurunoe teuntang masalah idgham, ikhfa, iqlab, makhraj huruf beupah, nyang teuh sad, teuh huruf nyang na lam Fatihah, teuh nyang hana. Kemudian syarat sah Fatihah teuh-teuh. Engka meunan. Ha, jadi kana atra nyan. Adapun watée masa manyak-manyak, teuh bunoe mantong itamong dalam tamrin, mantong geupeurunoe lé ureuëng syik, tu keupeubiasa ibadat. Oh, umu 7 thon, 8 thon ka geuyue seumayang, tapi gohlom wajéb, tapi ka geupeubiasa. Nyan bak watée nyan salah-salah bacut nyan, cit memang teungoh meurunoe. Cuma boh ka na 60 thon sapeue pun meurunoe lom. Karab meuninggai, karab meuninggai tadi pun meurunoe lom keu ka meunan. Tapi gohlom teugerak até untuk jak peubeutôi seumayang nyan bunoe. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Nyoe tambah bangai rot tu, pertanyaan bangai jih. Nyoe jak beuet cit memang hana nyang hana gobnyan. Tapi ubah nyan tem. Maksudnya, contoh lom tu. Nyoe keu bangai nyoe, tambah bangai nyoe pertanyaan. Ya. Jak, jak sabe. Jadi, meunyoe bak surah beuet sabe hadir. Ha, bak surah beuet sabe hadir. Cuma meunoe jih. Belajar ilée berarti beumaksimal. Tugaih geutanyoe manusia nyoe belajar secara maksimal. Setelah meunoe belajar maksimal, bak surah meutuama lagée tabeuet-beuet fikih kan? Ha, beuna kitab-kitab Jawoe meusaboh-saboh, beuna buku-buku tuléh meusaboh, ha meunan. Ha meunan, beuna ganteng-ganteng simak kitab nyang surah hana muphom tanyong, watée geutré Fatihah kheun. Cuma sistem keunoe ka meunan. Watée geupeugah nyoe malam singoh, tanyoe tré Fatihah. Ka lhée droe deungon ureuëng. Nyoe keu nyoe sabe-sabe piatan bak geutanyoe. Nyang keu inoe liwat. Ka, nyang keu nyoe, nyang jeuet keu peukara, nyang keu nyoe sabe-sabe. Padahai kan bék meunan. Jak beuet jak. Watée ka trok geutré, geutré. Jadi peureuséh that-that geutanyoe nyoe kan laksana ureuëng timoh tumuek bak punggong, tapi watée trok rumoh sakét tasong. Na tumuek bak punggong, tapi tajak rumoh sakét, watée taduek ikeue dokto, taduek beuteumang. Tangkira taduek singoh, tanyoe pakon duek singoh, tumuek nyan. Nyoe meujiteupeue tumuek, ipeuubat, isuntik. Atau ipeubeutôi, tanyoe hana reuncana keuneuk ubah tumuek nyan. Taduek deungon teunggok sihat, beutôi hana sakét tumuek. Nyoe meunan maksud jih. Kan ka. Jadi di saat geutanyoe na bangai, bék tasom. Malah-malah lé geutanyoe umpama na ngon teuh. Ngon ureuëng na iéleumé bacut-bacut sapeue lah. Hana meucéh brat-brat that carông dari tingkat leubeh di ateueh geutanyoe ka jeuet. Tingkat tanyoe hana roh Fatihah, meungon ngon ureuëng nyang roh Fatihah. Walaupun laén hana jeuet, setidaknya jeuet cok Fatihah. Nyang meunan jih. Ata simpel-simpel mantong jih. Laén hana leubeh, leubeh tanyoe ngon nyang peue leubeh, leubeh Fatihah. Jeuet cit, hana peue pagi, setidaknya jeuet tameudoa Fatihah bak ureuëng nyan. Nyang meunan ju jih, simpel mantong ka. Teungoh taduek-duek, beutôi kheun bak gobnyan, "Hai, ci neudeungoe Fatihah kée sigoe." Ngon ka meunan. Bék takheun lôn, hanjeuet takheun ngon ka meunan. Hanjeuet. Hai nyoe. Ci ka deungoe Fatihah kée sigoe, ék pah. Nyang meunan takheun. Ngon ka, beutôi hana jeuet bak majlis kan. Sudah taduek-duek ci ka peudeungoe. Beutôi lé Ar-Rahmanir Rahim, beutôi ha uroe nyoe. Singoh ka beutôi an'amta, ka beutôi in. Artinya, estafet, tadrib, bacut-bacut na lah arah kebaikan. Ka tatamong, ma'a syuru'in fihi. Ka tatamong lam perbaikan. Meumaté teuh, ka maté teuh. Gohlom sempurna taperbaiki. Tetapi ka mulai taperbaiki, ka na bak arah nyan. Arah perbaiki ka na. Até ka na tujuan keuneuk peugöt droe. Dan ka mulai tatamong seulangkah demi seulangkah bak atra göt. Nyang meunan. Tiba-tiba maté teuh. Sigohlom sempurna peue nyang tanyoe inginkan, awai maté teuh. Tapi ka teungoh taperbaiki dan ka tatamong. Kheun Allah lam Al-Quran, surat 4 lam Quran, surat An-Nisa ayat 100, "Wa may yakhruj min baitihi muhajiran ilallahi wa rasulihi, summa yudrikul maut, faqad waqa'a ajru 'alallah, wa kana Allahu ghafura rahima." Soe mantong nyang teubiet dari babah pintoe rumoh nyang keuneuk hijrah bak jalan Allah Taala, lalu ipeudapat akan dia oleh maté. Awai maté sigohlom trok bak teumpat tujuan. Sedangkan hijrah dua boh makna, hijrah secara hissan, teubiet dari rumoh, dari nanggroe kafé jak nanggroe Islam lagée hijrah Nabi. Hijrah dalam konteks nyang kedua, hijrah maknawi, teubiet dari brok jak bak göt. Nyan hijrah hakikat. Bak surah geutanyoe, ngon ka meunan? Nah, lalu sigohlom trok lagée nyang tainginkan, awai maté teuh, summa yudrikul maut, tiba-tiba dipeudapat lé maté, tapi ka jalan maksimal ka tatamong. Faqad waqa'a ajruhu 'alallah, sungguh ka geupeuteutap pahala tanyoe tobat, pahala memperbaiki diri oleh Allah. Makanya kupeugah bunoe beumaksimal. Beumaksimal. Nyan keuh nyoe bék lé. Ha, jadi bék lé meunan. Berarti kesimpulan jih, konteks sembahyang nyang geuteurimong, nyang memang hana menyalahi dengan syarat, rukuk. Nah, nyan nyang wajib. Ya. Jadi, kan sembahyang ka geuteurimong. Ya, lagée meunan. Ya. Nyoe masalah perbuatan. Jadi perbuatan watée sujud nyoe kan harus tumpéh anggota tubuh. Ya. Tetapi tumpéh anggota tubuh nyan na, tapi setengah perjalanan. Contohnya gimana, Bro? Maaf, Bro. Kan ada dua. Ya. Awak dari tepunya, kan ada subhanallah, ya. Baru tapeudong. Nah. Jadi, kon tudang ilée. Geutanyoe tiga tudang ngon droe geutanyoe bak sujud. Tapi awai trok droe ka takheun subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Baru tapeudong gaki. Nah, nyan kiban. Asai na teudong na bu. Jeuet. Ha. Jeuet. Meunyoe memang hana peudong bacut, hana masalah. Ya. Tapi teulat peudong na masalah. Hana. Yang penting beuna. Nyoe awai meulipat apa tu? Awai meulipat. Hana ubu. Dua bulan pun awai meulipat. Hana peue, Abah Iji kan ka sah kan sekadar tumakninah. Sekadar sigoe subhanallah ka teutap lé, kana posisi lagée nyang geumaksud lé syarak ka beureh. Ya, meunan ka lôn lanjutkan miyueb teuk. Wal khamisatu, balasan Allah Taala nyang keulimong nyang diberikan kepada orang yang meringan-ringankan solat di dunia, mantong na boh ata lam dunia bunoe. Tamqatuhul khalaiqu fi dari dunya, dibenci akan dia oleh semua makhluk di dalam dunia. Biasa ureuëng keubah seumayang atau ureuëng peuringan-ringan seumayang, dalam konteks makna peuringan-ringan seumayang lagée nyang ka lheueh tapeugah likot, jeuet seumayang hana sép adab dan etika, jeuet hana seumayang sama sekali. Ha, jeuet na seumayang tapi peuleupot-leupot watée. Sebagaimana mafhum nyang ka na likot lah. Nyang kheun peuringan-ringan solat atau menyia-nyiakan solat. Ureuëng nyan biasanya tamqatuhu, ha, ataupun tamaqtuhul khalaiqu fid darid dunya, akan dibenci. Ha, akan dibenci ureuëng nyan lé makhluk, khalaik. Khalaik sigha muntahal jamu' daripada makhluk, daripada khalqun. Khalaiqu. Jadi sigha muntahal jamu' di ateueh wazan mafail. Khalaik, semua makhluk. Ha, tamaqtuhul khalaiqu fi dari dunya, akan dibenci akan dia oleh mandum makhluk lam dunia nyoe. Jadi, meunyoe geutanyoe peuringan-ringan seumayang cit lagée nyan. Geuseubut dalam Majalisi Saniyah karangan Syekh Ahmad Al-Hijazi Al-Fashani rahimahullahu taala. Dalam Majalisi Saniyah karangan Syekh Ahmad Al-Hijazi Al-Fashani rahimahullahu taala. Bahwa na teuh pernah Nabiullah Isa, marra biqaryah, Nabiullah Isa na teuh geulewat lam saboh kaum. Watée geulewat kali pertama geukalon ié krueng nanggroe nyan luar biasa, göt that teraliri, irigasi luar biasa. Boh-boh kayée tumbuh subur luar biasa. Kemudian ureuëng-ureuëng jih sehat-sehat. Leumo-leumo, binatang-binatang tumbuh dengan luar biasa sebagaimana yang diharapkan oleh penduduk-penduduk kampung nyan bunoe. Lom trok bak leumo, binatang-binatang ternak sehat, hana peunyakét, makanan pokok tumbuh subur, air ié lam krueng bereh, irigasi bereh. Neulewat Nabiullah Isa hingga Nabi Isa menjadi takjub, hireuen geuh. Geutanyong Nabi Isa, "Peue na, basa tanyoe peue gampông nyoe? Pakon bisa meunoe?" Neupeugah lé ureuëng gampông nyan, "Hinoe ureuëng taat mandum. Hinoe ureuëng keubah seumayang, ureuëng seumayang mandum." Tapi alangkah sayangnya, di likot jak Nabiullah Isa nyan seulang berarti 6 buleuen atau sibuleuen atau kalah sitahon kemudian, neulewat sigoe teuk Nabiullah Isa, gampông nyan menjadi kering kerontang. Leumo-leumo, binatang-binatang ka abéh maté keulaparan karena hana ié, sedangkan ié krueng ka abéh trok, irigasi tidak teraliri dengan baik. Ditanyong lé Nabiullah Isa bunoe. Takjub, hireuen geuh, pakon secepat nyoe terjadi bala? Peue nyang dilakukan oleh penduduk gampông nyoe? Neupeugah teuk. Ternyata, ilewat sidroe ureuëng tukang keubah seumayang lam gampông nyan. Icok ié krueng, icok ié krueng irhah muka. Ureuëng nyang galak peuringan-ringan solat, ureuëng nyang galak keubah seumayang, ilewat rot nan, icok ié krueng irhah muka. Murka Allah hingga geupeutho ié krueng nyan, hingga deuk ureuëng ubena. Ilewat, jak rhah muka ngon ié krueng nyang ban beungéh Allah Taala. Sidroe, kon lam saboh gampông hana seumayang. Sidroe ureuëng ilewat rot gampông nyan, jak rhah muka ngon ié krueng. Sehingga lé Allah Taala beungéh nyan. Tangieng teuk, tapeusabét teuk kisah nyan deungon firman Allah dalam surat Al-A'raf. "Lau amanu ahlal qura." Seandainya ureuëng lam saboh gampông nyoe beriman, wattaqu, dan bertakwa, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Allah meujanji akan geupeutrön keubeureukah di langét bumoe. Jadi meunyoe saboh penduduk gampông nyan memang berbuat taat kepada Allah, baldatun thayyibatun rabbun ghafur, cit memang akan geupeutrön lé Allah Taala rahmat. Ini nyang padum treb jinoe ka hana ujeuen. Yang sebagaimana yang taharapkan, ujeuen nyang ukuran memang lé watée lé jitôh ujeuen nyan ka, meunyoe tingkat lé ujeuen manoe mantong meuleupie nyang keu teungoh watée leupie. Enggak meunan? Nyoe karab 2 buleuen leubeh nyoe, sebagaimana nyang taharapkan hana. Nyoe seubeutôi jih, óh watée tacék punya cék, sang untuk taneuk seumayang lakée ujeuen ka paih. Ha? Apalagi suasana uroe malam cukup brat seuuem. Sampai pos 2 malam mantong seuuem tu. Mantong luar biasa, gerah dan macam sebagainya. Nyoe terjadi tidaklah secara serta-merta begitu saja dan bukan karena Allah keuneuk zalim tanyoe. Innallaha laisa bidzallamin lil abid. Allah tidak pernah menzalimi hamba-Nya. Tetapi dikarenakan geutanyoe mandum teuh penuh dengan kekurangan. Ha, jadi perbaiki memang geutuntut tanyoe untuk memperbaiki diri. Apalagi memang nyoe bak buleuen-buleuen paling mulia kan? Bak buleuen-buleuen haram, bak buleuen-buleuen yang apabila kita beramal ibadat di dalamnya cukup luar biasa göt that. Ha, karena tidak adalah hari-hari yang beramal kita di dalamnya yang melebihi amalan-amalan pada bulan-bulan nyoe. Hana sinisbah Ramadan, bék banding ngon Ramadan. Maka benar? Ha, maka termasuklah buleuen Dzulhijjah. Ya, lagée meunan. Jadi, akan dicela, dibenci ureuëng nyan mandum lé makhluk Allah Taala. Ha, baik secara hisi jeuet mafhum jih secara hisi ataupun secara maknawi. Biasa bék tapeugah jiôh lé. Bék tapeugah jiôh dalam analogi kehidupan siuroe-uroe. Ureuëng biasa watée nak jok barang kapeue, nak bantu barang kapeue, ureuëng na meutheun até bak jiteupeue surah ureuëng nyan hana seumah. Engka meunan? Tapi paleng kureueng ka han malem bak tingkat tateupeue gobnyan na saleh. U meuseujid ha sering hadir, jamaah na, walaupun kureueng-kureueng bacut saho. Kan ka meunan? Tapi na hi beunare até teuh untuk tabi. Sang-sang bahasa gasa meunoe sang. Hana rugoe tabi. Nyang meunan muphom. Keu masalah hana geubi pahala lé Allah lheueh tajok, kadang sit le keu ureuëng jéh. Kadang sit gara-gara tajok keu ureuëng jéh le, meunan lah muphom silapeh lé, kan ka? Teutapi sang-sang óh watée tajok keunoe sang ka geuteurimong laju, meunan muphom. Nyang ban suges. Tersuges ju tanyoe. Imotivasi, idorong ju até galak tabi meunyoe keu ureuëng na ibadat. Bék tapeugah keu ureuëng nyang saleh lé. Tingkat ureuëng na ibadat, galak até bak tajok. Tapi meunyoe tingkat keu ureuëng hana ibadat, sang jakeuet taneuk bri hi beu teuh. Nyang meunan muphom. Bék tapeugah jiôh, taboh analogi nyang ubeue banyak i rumoh. Aneuëk teuh na nam. Aneuëk nyang taát seumayang ngon nyang hana tem seumayang. Nyang watée tabi keu aneuëk hana seumayang, sang-sang peureuséh lagée tabi keu asée, nyang meunan teuingat teuh ju. Enggak, nyoe tabi keu asée, tem droe pancuri, nyang meunan teuingat teuh. Tapi meunyoe tabi keu jih, meusapeue meunan that. Nyan dorongan daripada pengaruh ibadat. Jadi beutôi ternyata ureuëng nyang meringan-ringankan solat, apalagi tidak solat sama sekali, tamattuhul khalaiqu fi darid dunya, akan menjadi pemancing kebencian ureuëng dalam donya nyoe. Nya. Nya. Jadi tanyoe kan cinta karena Allah, benci karena Allah. Ha, sesuatu yang memang lé Allah Taala benci, tabenci kan bu. Ya, tapi dia harus bisa tabedakan antara personal orang tersebut. Jadi ketika tanyoe taseru tapakat gobnyan untuk seumayang, lalu ketika hana geuseumayang berarti bunoe benci beungéh teuh, nyan beukarena syafaqatun alaihim, beukarena gaséh sayang keu ureuëng nyan. Bék beurangkat daripada dorongan benci keu makhluk Allah. Benci keu makhluk Allah hanjeuet. Pakon lagée tanyoe beungéh teuh bak watée nyan? Karena cinta teuh keu gobnyan, karena gaséh teuh keu gobnyan, maka jih beungéh teuh ketika gobnyan geupeubuet saboh barang nyang mengundang kemurkaan Allah. Ya, meunan lagée Nabi Muhammad, gak pakat umat geuh nyang seumah patong, irhom ék gobnyan. Engka meunan? Ha, macam. Apa yang mendorong Nabi hingga walau bagaimana brok awaknyan? Peue dorongan? Sebagaimana kheun Allah Taala dalam ayat Quran, surat Taubah, ayat 13. Peue neupeugah inan? "Laqad ja'akum rasulun, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Bak ujong, harisun alaikum bil mu'minin. Gobnyan galak that gata meuiman. Maka jih reuôh reuah Nabi geu-useuha, ka ikheun barang kapeue, ka ikheun pungo, ikheun macam sebagai hana, gobnyan teutap harisun alaikum bil mu'minin. Raufur Rahim. Karena Nabi nyan peungaséh lagi penyayang. Ya, namun bukan bermakna bangka Nabi nyang gaséh sayang geuharapkan kepada, bermakna kekafiran hana benci, benci kepada kekafiran. Tetapi kepada orang yang merupakan bagian daripada makhluk Allah Taala, cinta gaséh geuh. Bukti cinta gaséh geupakat dari brok mangat tamong bak gét. Tapi min haitsu, dari sudut pandang buet nyan buet kekufuran, han mungken geucintai kekufuran, harus geubenci. Jadi tanyoe harus bisa tapeumeukleh katanya. Harus bisa tapeumeukleh. Ini nyang biasa kon-kon meunan. Di saat sidroe ureuëng ka meuseupeuet ngon brok, bahasa Aceh benci ruman taju. Nyang bahasa Aceh. Benci ruman. Ruman nyan potongan wajah, poros muka. Nyan hana benci ruman teuh, ruman idéh hana. Biasa teuh nan ka na sesuatu kleh nyang geutanyoe bah-bah tertentu, nyang meumukai hana ta-eu lé. Mukai pun jeuet Allah, apa masalah ngon muka jih? Keu ka meunan, nyan memang Allah Taala desainer nyang desain wajah jih hingga meunan. Cuma lé geutanyoe karena na saboh barang nyang meukumat benci teumpat laén, meukumat benci teuju meulayu ujong ujong aki, sang-sang iseubut nan jih hana tadeungoe. Ngon ka meunan? Nyan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mencontoh demikian. Nabi hana meunan. Dikeue Nabi jeuet peugah Abu Lahab, dikeue Nabi jeuet peugah Abu Jahal, hana peue-peue. Ya, walaupun buet awaknyan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kiban dipeulaku. Macam ikheun keu Nabi. Tapi turun ayat tabbat yada Abi Lahab nyan gara-gara icela Nabi. Kok gak Rasulullah geupeusapat keluarga-keluarga nyang ahli-ahli Quraisy, kemudian geukheun lé Nabi, "Ho droeneuh ureuëng-ureuëng Quraisy, inni Rasulullah ilaikum, lôn nyoe utusan Allah nyang dikirém lé Allah keu droeneuh mandum. Wahai ahli Quraisy, wahai ureuëng-ureuëng kaum lôn, ureuëng nyang saboh suku ngon lôn, hai ureuëng Arab, hai ureuëng Quraisy dan macam sebagainya. Tinggai-kalah seumah patong, lôn nyoe utusan Allah nyang geukirém keu droeneuh keu mandum sigoe malam." Peue ikheun lé Abu Lahab, na peue ikheun? "Alihadza jama'tana ya Muhammad? Apakah untuk ini kau kumpulkan kami di sini? Tabbat ka ya Muhammad." Rupa jih nyoe tujuan ka peusapat keunoe kamoe ramé-ramé kajak yue deungoe kah peugah haba basa tanyoe. Bit ceulaka ka Muhammad. Nyan ikheun keu Nabi. Gara-gara ikheun tabbat ka ya Muhammad, geupeutreun ayat, tabbat yada Abi Lahab. Geubalah. Karena watée ikheun nyan itunyok ngon jaroe meunoe, bit ceulaka ka Muhammad. Ya, geupeutreun teuk, tabbat yada, ceulaka jaroe. Abu Lahab tukang tunyok lam mata Nabi ejek meunoe, ha, meunan. Padahai watée geutot pane jaroe keumah saboh tuboh. Cuma jaroe merupakan saboh barang nyang isyarat peubuet ulok keu Nabi meunoe. Ya, walaupun watée geutot mandum, geukheun jaroe, geuitlak juz'i, geuiradah kulli, geukheun satu bagian tuboh, nyang geumaksud meusigom tuboh teuk. Ya, lagée meunan geupeunama majaz mursal nyoe ureuëng nyoe kheun. Kan kembali kepada meunoe cit, weh. Ka ya ayuhan nas tadi. Wah, menjeruman tu. Aku ni. Jadi lagée tanyoe pih, watée pakat gob ayat pinteuk, watée ka hai tem bék lakum dinukum waliyadin lah. Ya kan? Geutanyoe terkadang kali gok hék tameudakwah, tapakat ngon nyang ka Islam mah hai tem seumayang. Na dawa lom, dah akhirnya watée ka hék tameudakwah kali beungéh tu, gakeu meunyoe meunan, lakum dinukum waliyadin. Ya, untukmu agama. Nyan mita paké kheun. Lakum dinukum waliyadin bak hinan. Pucit, "Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun." Nyan ayat paké. Ya, meunan ka keuh wa lana a'maluna wa lakum a'malukum kapah. Bék lakum dinu. Ikei meunyoe sempat ili meudawa ikeu lakum dinukum kutrom. Nyan sama dengan ipeugah hana sama agama. Ya, ka ilée kan. Wasadisatu, nyang keenam, balasan Allah Taala lam dunia ateueh ureuëng keubah seumayang. Laisa lahu haddun fi du'a'i salihin. Tidak ada bagi orang yang meringan-ringankan solat itu haddun, bahagian, fi du'a'i salihin. Hana itamong lam doa ureuëng saleh. Artinya mereka tidak masuk dalam doa ureuëng yang saleh. Doa apa? Doa kebaikan. Doa kebaikan. Adapun doa supaya tertunjuki dalam kebenaran, ureuëng saleh geumeudoa ya. Jadi termasuk sebagian daripada rasa cinta tanyoe keu umat Nabi Muhammad. Tameudoa kiranya Allah Taala geubri hidayah keu umat Nabi Muhammad. Jadi tanyoe beudôh meudakwah pakat ureuëng-ureuëng nyang tersesat, pakat ureuëng-ureuëng nyang hana tem ibadat, beudôh. Pakon tanyoe bunoe tajak pakat ureuëng nyan? Karena cinta teuh keu ureuëng nyan. Pakon tajak cinta ureuëng nyan? Karena umat Nabi teuh nyan. Nabi Muhammad geucintai. Nabi Muhammad geucintai, kok brat cinta keu umat geuh. Saking cinta keu umat geuh, sehingga bak saboh uroe baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam neuduek, neupeugah bak para sahabat, "Rindu that lôn kepada para sahabat." Neukheun lé para sahabat, "Bukankah kamoe nyoe sahabat-sahabat droe, ya Rasulullah?" Maka neupeugah lé baginda Nabi, "Nyang lôn ingat adalah bagian daripada sahabat lôn adalah alladzina ja'una min ba'di." Orang-orang yang datang óh lheueh geutanyoe. Min ba'dina atau min ba'di, ureuëng nyang trok teuka singoh watée hana lé geutanyoe. Trok ureuëng nyan penerus agama geutanyoe. Hantom meurumpok ngon tanyoe, hantom ingin tanyoe, tapi mencintai tanyoe. Nyoe hana taeu Nabi Muhammad, tapi ho nyang tajak tapeugah na Nabi. Bila icela Nabi beungéh teuh. Teuh ho nyang tajak tapeubuet amaliat ibadat sabot-tasebot na Nabi. Baru taneuk peugah haba, tapeugah mari sama-sama tasampaikan salah dan salam keu Nabi. Padahai hana takalon. Hanya tadeungoe nan, tahafai keuturonan nasab Nabi, tateupeue cerita kisah. Tapi cukup cinta. Sebagaimana cinta tanyoe kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, meunan cit cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam melebihi cinta tanyoe kepada beliau nyan meunoe. Ya, lagée meunan. Nah, karena baginda Nabi cukup cinta keu umat neuh nyan, sehingga watée kutika neubangkét teungoh nanggroe pagée di akhirah, kutika teubukalah tanoh, karena ureuëng nyang pertama sekali teubiet daripada kubu adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kutika neuteubiet baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kubu, maka neujaklah Jibril neujak jok pakaian-pakaian singgasana kebesaran, pakaian mewah, pakaian yang merupakan pakaian ahli syurga. Ha, neupeusok bak Nabi mahkota kebesaran kepada seorang Habibullah. Maka bak watée nyan nyang pertama neukheun lé Rasulullah, neutanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Ho umat lôn Jibril?" Bék sampai, ha, neupeugah lé Jibril, "Ya Rasulullah, ilôn hana lôn teupat pat umat droeneuh. Allah Taala ka geugantoe langét bumoe nyoe keu lé lagée biasa, ka neupanco mandum. Uroe nyoe, ya Rasulullah, adalah merupakan uroe berhisab. Nyoe keu lé uroe donya. Manusia ka lheueh neupeumaté lé Allah, makhluk-makhluk nyang udeb lam donya nyoe ka lheueh neupeufana lé Allah. Nyoe ka uroe laén, ya Rasulullah. Nyoe keu lé fase dunia, ya Muhammad. Tapi nyoe fase akhirat. Uroe nyoe keuh nyang geupeunama deungon Yaumil Akhir. Ilôn, jangankan tatanyong lé gata, ya Muhammad, umat gata, teukeudi kon karena bimbingan Allah meugata pih hana lôn teupeue hinoe teuh. Karena pakon kehidupan ka geubalek lé Allah Taala. Maka bék neutanyong bak lôn, ya Rasulullah, pat umat droeneuh." Maka neubeudôh baginda Nabi, neupeugah lé baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Jibril, "Bék sampai barô neupeuteupat pat umat lôn óh lheueh geupasoe lam nuraka." Nyang ban neupeugah lé Rasulullah, "Jangan sampai kau beritahukan kepadaku ahwal umatku pat, óh lheueh ka geusak lam nuraka barô neupeugah, bék Jibril. Peugah pat." Ya, artinya peue teuma? Betapa sangat pedulinya baginda Nabi. Meunyoe jeuet sigohlom tamong nuraka keuneuk tulông. Nyang ban cinta baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, berarti Nabi cukup cinta kepada umat geuh. Beudôh tanyoe dakwahi. Beudôh tanyoe pakat ureuëng untuk peubuet seumayang, peubuet nyoe, peubuet jéh. Pakon tanyoe pakat ureuëng nyan? Harus berangkat daripada mencintai mereka. Pakon? Karena mencintai Rasulullah adalah mencintai ma yatawalladu minhu, apa yang dicintai Rasulullah. Sebagian daripada mencintai Rasulullah, mencintai apa yang dicintai oleh Rasulullah. Maka Rasulullah cukup cinta kepada umat geuh. Maka tanyoe jika mengaku bagian daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cintailah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara cinta mereka kiban? Sebagaimana Nabi mengajak mereka kepada kebaikan, mendakwahi mereka, maka dakwahilah pula mereka. Jadi, ureuëng taeu lam masyarakat keu macam model kehidupan, nyan di tanyoe pakat kon karena benci dikeue ureuëng nyan, maka beritahukanlah kepada sahabat dan saudara-saudara kita, peugah bak ngon geutanyoe, ketika ureuëng nyan hana geuseumayang, ketika ureuëng nyan geupeubuet apa nyang maksiat macam apa nyan, ketika tapakat, taajak, tatarek keu keamanan, itu bukan karena kita benci kepada mereka, tetapi karena kita mencintai. Karena cinta keu ureuëng nyan keuh, maka kita pakat sabe hana bosan-bosan teuh. Walau terkadang cinta dibalah dengan benci. Keu keamanan? Ha, gét tapakat. Gét tapakat. Tujuan mangat supaya gét, tapi terkadang balasan yang kita dapatkan kan golom teuh. Ka uroe droe keu mantong baik, ka uroe lôn, ada sajalah. Tapi beuneuteupeu nyang bahwa nyan nyang talakukan lé geutanyoe bukanlah merupakan sesuatu yang sia-sia, tetapi ka nyang tapeulaku bunoe adalah untuk membuktikan rasa cinta tanyoe kepada Nabi. Maka cinta tanyoe kepada Nabi adalah harus siap mencintai apa yang dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila berbicara tentang dalam konsep cinta, nyoe merupakan konsep yang cukup luar biasa. Habéh-habéh samudra cinta kepada agama itu luar biasa. Sampai-sampai para-para sahabat-sahabat baginda Nabi saking cinta kepada Rasulullah, rela geuh. Watée sakét, ié nyang geuboh geucelupkan ôk Nabi. Bertabaruk. Watée kutika sakét, geuba ié putéh bak rumoh Nabi, bak rumoh istri Nabi, neujak peugah, "Ya Aisyah," ataupun peurumoh-peurumoh Nabi laén, neucok, neuculop sigoe ôk Nabi sallallahu alaihi wasallam keunoe. Nyang ban neujieb dan ngon idin Allah Taala puléh, nyang ban cinta neuh. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meuludah, han geubiarkan ludah rhot bak tanoh, melainkan geucok geupleue bak tuboh geuh. Nyang ban cinta. Nyang ka tapike lé geutanyoe. Ya, meunan. Jadi, kecintaan kepada Rasulullah dari satu masa ke masa, semua orang membuktikan rasa cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka, na nyang geupeunama dengan Abu Yusuf. Abu Yusuf, sahabat Imam Hanafi, sahabat dekat Imam Hanafi, malah teman sejawat, murid sekaligus sahabat berdiskusi beliau, Abu Yusuf. Geusebut dalam Ni'matul Kubra fil Alam ala Sayyidi Waladi Adam karangan Ibnu Hajar Al-Haitami, Abu Yusuf ketika beliau memerintah menjadi menteri agama, ketika droeneuh nyan jeuet keu menteri agama di Baghdad, di Irak, watée masa kekhalifahan dilée, beliau akan memasukkan orang-orang yang membenci boh labu tanoh lam penjara. Ureuëng-ureuëng nyang ejek boh labu tanoh, nyang kheun boh labu tanoh hana mangat, luwat teuh. Apabila geuteupeue lé Abu Yusuf, nyan geupasoe lam penjara 3 uroe 4 uroe. Ketika itanyong bak Abu Yusuf pakon, "Kenapa engkau masukkan mereka hanya gara-gara ibenci boh labu tanoh atau ipeugah hana mangat, luwat dan macam sebagainya?" Geupeugah, "Tidak sepatutnya umat Nabi tidak mencintai apa yang dicintai." Nabi galak that keu boh labu tanoh. Termasuk saboh makanan nyang galak that neupajoh lé Nabi adalah boh labu tanoh. Maka soe mantong nyang cinta keu Nabi Muhammad, ka han ék ipajoh, bék jak peugah hana galak. Nyang ban. Nyang ban. Ha, karena itunyok kepada apa? Artinya apa? Tuntutan rasa cinta trok bak tingkat lagée nyan. Sehingga geuteujeuet ijtihad, geuteujeuet fatwa huköm, watée gobnyan kadhi, pasoe lam penjara. Meupeuet uroe, peue jak ejek makanan Nabi. Pakon nyan buah dari rasa cinta. Ketika dia mencintai Nabi, geucintai trok makanan Nabi pajoh ka han ék, paling kureueng bék benci. Nyang ba ukuran. Nyan pengaruh ekses bekasan daripada cinta. Dari satu generasi ke generasi, dari para sahabat, tabi'at tabi'in hingga kepada para ulama, rasa cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, jadi sebagian daripada mencintai Nabi, ia mencintai apa yang dicintai oleh Nabi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam cukup cinta keu umat. Maka beudôh tanyoe dakwahi pakat. Ubé. Di rumoh keunan umat Nabi mandum, peurumoh umat Nabi. Aneuk umat Nabi nyan, pakat ajak mereka kepada jalan kebenaran. Nyang hana seumayang, ajak untuk solat, ajak kepada kebaikan. Pakon nyang meunoe kon karena benci, tetapi karena mencintai mereka karena Allah, karena mereka adalah umat Nabi, karena mencintai Nabi, harus mencintai apa yang dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, nam boh peukara bunoe nyang meurupakan balasan Allah Taala lam donya ateueh ureuëng nyang keubah seumayang na 15 boh. Nam boh nyang disegerakan lam donya di antara jih peue nyang ka lheueh tapeugah, nyang keunam bunoe. Hana bagi ureuëng nyang peuringan-ringan solat nyang bunoe bahagian nyang gét daripada doa ureuëng-ureuëng nyang saleh, dalam artian hana geulakée keubaikan. Tapi geulakée bunoe keupada ureuëng nyan peutunjuk, geulakée supaya teuhidayahi, supaya geubri hidayah ka teuntée bak doa ureuëng saleh na. Karena pakon? Meudoa keu gob keubaikan, meulakée keu gob supaya diberi hidayah, nyan sebagian daripada akhlak dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika takalon lagée tanyoe bunoe na saudara tanyoe nyang mantong teusalah jalan macam sebagainya, doakan mereka, "Ya Allah, neubri hidayah dan peutunjuk." Beubék-bék kheun mantong, beutrok dari lubuk até, beutôi-beutôi beurangkat daripada rasa cinta. Bak watée ketika ka takheun nyan teurbit daripada rasa cinta, beutôi-beutôi tameulakée, beutrok bak aneuk até teuh, bak watée nyan kita telah mencontoh satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mencintai ureuëng salah, kon karena salah geucinta, tapi karena jih salah geutarek bak gét, hingga Nabi geumeudoa sabe. Buktinya Umar bin Khattab, Umar bin Khattab, Abu Jahal, geumeudoa sabe lé Allah Taala, lé Nabi, "Ya Allah, neubi, ya Allah, salah sidroe ureuëng nyang cukup brok nyoe, neubi, ya Allah, ka hana mandua meusidroe. Neubi, ya Allah, neubi peutunyok, bi tamong lam Islam." Sabe neumeudoa, sabe neumeudoa. Akhirnya Allah terima, geupeutamong Umar bin Khattab. Itu buktinya Nabi selalu mendoakan kebaikan kepada orang lain. Ya, lagée meunan. Jadi nyoe keuh nyang mampu untuk tasampaikan bak malam uroe nyang bahagia nyoe, karena watée insya Allah akan talanjutkan keu habéh-habéh uroe raya. Jadi na umu ka keuh, keu tapre jih lé meusigoe pre, bèk na halangan Nabi lé Allah. Insya Allah akan talanjutkan. Tiga pertemuan, ya kan? Tiga pertemuan tapre, na umu Nabi lé Allah akan talanjutkan kembali. Cuma enteuk dalam komentar, dalam catatan kaki hadis nyoe, lôn ulang nyang terakhir. Hadis nyang geupeugah bahwasanya waruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis nyang riwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap ureuëng nyang peuringan-ringan seumayang na 15 boh adeueb, kemudian na 16 boh, na nam boh lôn ulang, nam boh geuseudiakan di donya, kemudian lhée watée keumeung maté, lhée lam kubu, lhée teubiet di kubu. Untuk di ateueh pendapat yang kuat disebutkan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti dan beberapa ulama-ulama lain, na pendapat ulama, malah pendapat nyan kuat, karena disebutkan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam Dhailul Mawdu'at. Kemudian disebutkan juga oleh Ibnul Iraqi dalam Tanzihus Syariah, nyan hadis nyan hadis palsu. Na ulama termasuk Imam Jalaluddin As-Suyuti, kemudian Imam Ibnu Iraqin, kemudian juga Ibnu Najjar, kemudian Az-Zahabi dalam Mizanul I'tidal, Le ulama berpendapat hadis nyan nyoe palsu. Hadis nyoe palsu. Jadi, ketika bunoe tafahami dan tatafsir penjelasan jih bunoe, kon karena memang tapeugah nyang sahih, tapi karena na riwayat-riwayat lain yang semakna dengan nyan. Tapi meunyoe droe nyoe hadis, droe nyoe hadis, diri hadis ini, pendapat kebanyakan ulama nyoe hadis maudhu, hadis palsu. Jadi, lam kitab-kitab Jawoe le tateumé tu penjelasan bab masalah keubah seumayang. Nyan hadis nyoe sering geuba, termasuk dalam Tanbihul Ghafilin kitab Jawoe nyang ubeuet nyan, nyan na geuceurita nyan. Tapi di ateueh pendapat nyang kuat, seperti yang disebutkan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti di dalam kitab Dhailul Maudhu'at, kemudian dalam kitab Tanzihus Syariah, kemudian dalam kitab Az-Zahabi, yaitu kitab Mizanul I'tidal. Hampir rata-rata ulama mazhab Syafi'iyah, ulama-ulama ahli hadis, geupeugah hadis tanyoe nyoe palsu, batil. Artinya apa? Nyoe kon atra Nabi peugah. Artinya, ini bukan sesuatu perkataan Nabi, tetapi yak peugah Nabi peugah, batil, yak sandarkan, yak isnadkan kepada Nabi. Dengan kata lain, maudhu, hadis palsu. Ha, meunan. Cuma karena enteuk na dalam kitab Jawoe tapeugah, tapi bèk sampai tapeunafi, bèk sampai lé geutanyoe enteuk hana tateupeue derajat hadis. Tapi kebanyakan para ulama menghukumi sebagai hadis palsu. Cuma tapeugah agoe surah bunoe. Nah, tapeugah surah kon karena memang hadis nyan sahih atau hadis nyan bunoe dhaif, tetapi dikarenakan le pendukung-pendukung riwayat yang lain yang semakna dengan peue nyang tapeugah tanyoe. Le dalil-dalil lain yang semakna dengan tapeugah bunoe. Jadi tapeugah atra nyan tanyoe karena na makna-makna yang lain, dalil-dalil yang lain yang sama mufhum lagèe geupeugah nyoe, tapi nyoe atra tabaca tanyoe nyoe, droe jih adalah merupakan hadis yang maudhu ataupun cit kon hadis palsu, keterangan palsu yang diyak sandarkan, yak peugah Nabi peugah, padahai Nabi hana geupeugah. Ya, lagèe meunan. Nyan geusebutkan lé Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam Zailul Maudhu'at, kemudian geusebutkan pula oleh Az-Zahabi dalam Mizanul I'tidal, kemudian geusebutkan pula oleh Ibnu Iraq dalam Tanzihus Syariah. Nyang meulhèe boh, peuet boh kitab tabita nyang ka jeuet keu dali nyan, ka sép keu dali tentang kepalsuan hadis tersebut. Meunoe, keu masalah nyan nanti jih, keu makajih lôn peugah bunoe, tapeugah nyang bunoe, kon ka meunan, tapeugah nyang bunoe karena na riwayat-riwayat laén nanti. Nyang paleng kureueng tingkat nyang dhaif, nyang sah untuk tapeutanggong keu tarhib peue, riwayat jih, tapi untuk makna nyang na lam riwayat laén leubeh kureueng lagèe nyang na hinoe. Tapi meunyoe droe hadis nyoe, jih maudhu'at, itu palsu. Nyan ka muphom? Demikianlah beuet tanyoe bak malam uroe nyang bahagia nyoe, kiranya na faedah untuk diri pribadi dan manfaat untuk jamaah muslimin sidang beuet rahimakumullah. Demikian dan sekian, terima kasih atas segala perhatian. Lakèe maaf atas segala kekurangan. Insya Allah lain watèe dan kesempatan akan lanjutkan kembali. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'al hadza jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma, wa afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah, wa syarrid dunya wa syarril akhirah. Ghafarallahu lana wa li ahli baitina, wa lil muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.